Mwadzuka bwanji anzathu, ayi ifetu kuno ndekuti kuyera 23 chako Gologota uko, ayi tadzuka bwino komanso kwacha bwino, indetu kamphepo kadza kakumazamenya komano kuzizira kwake sikukuoneka ngati mwina mawe kwa mphamvu ngati mwina zaka zapita zedi. Koma tabwera pano ndekuti ndi nkhani yathu yoyamba mu tsiku la lero yomwe ndekuti yachokera kudowa. Nkhani imeneyi ndiyachisoni kukamba zonena kuti mzimayi winatu kumeneko timagayizi kupezeka zonoti analoyembekezera basa kuti kuyambana ndi mamuna ndekupsa mtima basi kumwa ndekuti mankhwala onena kuti anakatha ndithu kubweretsa poison tingonena zonso basi kumwalira ndekuti ndikamwana komwekonso zosayendeti kumakambabe zonoti mzimayi wake ndemo kuti ndi ndaniso ameneyo. Ayi mzimayiyo kuteko dzina lake ndi Rakelo Phiri. Mzimayi ameneyo amachoka mu dera la mfumu yayikulu Chakhadza kumeneko uko takamba kale kuti nkudowa, ndipo iyeyu anali pa banja ndi mwamuna wake zabwinobwino kwapezeka zonena kuti basitu ayambana mumaziwa kale mmene zimakhalira. Koma tisamakambe zoti ayambana ndi tosakambanso za status ya mzimayiyu. Mzimayiyu anali aloyembekezera, Mulungu wadalitsa ndekuti mwina kumayembekezera mphatso ya paderadera ya mwana. Basitu atayambana ndi mwamuna wakeyu osati uyambana kuti mpaka nosiyana koma kungosemphana maganizo basi m'banja. Kwapezeka zonena kuti mzimayiyo kukatenga mankhwala amene amaphera ndekuti dzilombotana kafumbwe. Ayi basi kutenga mankhwala amenewo kumwa zosayendatu pakana atisiya. Kufunsa ndekuti kuchipatala zinezo zonena kuti nthawi imene anamwa mankhwalayo andazindikira kuti sizili bwino. Amuna wakeyo ndekuti ndi anthu ena kutenga mkaziyo kuthamanga naye kuchipatala cha madisi kumeneko ukafika kuja zoti avomereza kuti ayi kunotu ndemwatibweretsera munthu onena kuti mmembamo mwaonongekeratu chilichonse ndekuti sichili bwino palibe chimene tingapange. Imafika point jono kuti apa pamene mwabweresa inde munthu koma ife apa palibe chimene tingapange fa mmembamo mwaonongekeratu otiyambira patino is too late amwene. Ndetu kamba za mmemba tukamba suzoti mzimayiyo analoyembekezera sozoti mwana uja ngati anali malo amene amakhala anali mmimba mmene amati mwaonongekamo ndekuti ngati mmimba mwaonongeka ndekuti chilichonse chimene chili mmenemo zosayenda mwana ujanso kupezeka zonena kuti watisiya sotu ndithu mwana amene anali asanabadweyo watisiya ndithu. Nkhani zosayenda olo ndi pang'ono pomwe nkhani zomvetsa chisoneti kumangofunsa mafunso kuti muti zinakhala motani kuti mpaka na iyeyu mpaka amwe mankhwala za mbanja zake zinali zotani zoyamba nazo. Chifukwa mabanja mutu anthu amayambana anthu amapunthana ndipo mabanja amo penanso mmaita okhala ngati maboxing ring makhala ndewu zoopsa osati masewera. Kumano kodi ndekuti kusemphana kumeneko mpaka na ukafike pona kuti kuchizo sichotsera moyo zokhala motani zinali zoopsa motani zimene anayamba nazo. Ndeti ngati kumakamba zonena kuti pakanali panopa palibepo ndekuti information yomwe abwera kuti kodi specific zimene anayambana ndi zotani anthu amenewa komano general kungoti anayambana ndi mmene aninira kumakhala nkhani zonena kuti kapena mwina mwake zachuma sizoyenda bwino ayi kapena asemphana maganizo kapena chikhalidwe chinavutapo pamenepo kapena mwina mamuna anayenda motani kapena zili motani ndi sitikuziwa kuti exactly zimene anayambana ndi zotani. Koma what we can confirm ndi zonena kuti Rakelo Phiri ndi zonoro atisiya pamodzi ndekuti ndikamwana kaja kamene kanali kasanabadwe zosayendeti. Muganize moyo pamene ukuyambika ukuyambika ndithu kumayambiriro kwenikweni koti moyo ukuphukira kapena ukufuna noyambe notsopano kuonekapo ndi pamene ukachotsedwa. Ayi zosayenda mzimu wawotu ukause mumtendere osatha. Tufuna tingokamba papa there is issue ina yake yokhuzana ndekuti ndi maturity mbanja makamaka. Maturity as human beings tingonena choncho anthu akumapezeka zonena kuti mabanjamo akakwatiwa koma ikukwatiranso koma ndekuti mwina make asanakhwimenso mukaganizidwe asanakakhwime nzeru asanakhwime muzochitika maturity ili pansi kwambiri ndekuti asakudziwa kodi tikakumana ndi mavuto ndetithana nawo bwanji. Chifukwa mavuto nde tizikumana nawo ndithu basically kungokhala anthu tikuyenera kumakumana ndi mavuto anabwerera anthu sizoti anabwereranso chani yayi
koma ndiye kuti kudziwa kuthana ndi mavuto amenewo. Tikasemphana zichewa koma ndiye kuti kudziwa zonoti pamene tasemphana zichewa tingapange bwanji kuti mwina make titolerane bwinobwino timvanenso bwinobwino. Ngati tili pa banja kukhala mamuna ndi mkazi tikayambana kodi tingakhalenso ndiye kuti kumakhala ndi bwalo lathu patokha. Pa bwalo ndithu ponena kuti ineyo ngati mamuna ndimvetsere mkazi wangayi kuti atichani. Zimene zoyenera zikonzeke pamene pakufunika clarification pakachituke clarification. Nayenso mkazi akuyeneranso andimvetsere ine kuti kodi pali zotani. Pamene walakwitsa kwena avomereze clarification kwenacha. Kupsa mtima kuli apopo koma ndiye kuti tikuyenera kukhalanso ndi nthawi imene tingathe kukhala pansi nkukambirana. Osati kupsa mtima koma ndiye kuti cholingalira choyamba basi ndiye kuti basi ndiye nanga sindiye kuti neyo ngopanda ntchito. Basi ndiye kuti basi ndingozipha. Yayi umafunika nthawi zina zake kudekha basi ndikuzitolera bwinobwino mikwiyoyo kudekha kuti tipume bwinobwino. Let me calm down bwinobwino basi ndidekhe bwinobwino kenako ndikukhala ndi nthawi kukambirana kuti apa ndiye simudachite bwino apa ndiye sizidandisangalatse kuti mungachite bwino mwina next time. Kukhululukirana basi moyo ndikumapita pasogolo. Koma apa chimene chachitikapo ndi chani? Basi ndiye kuti kuluza mwana taluza, mayi taluza, zosayenda olo ndi pang'ono pomweti. So maturity it's another issue imenenso mwina make ikupanga affect mabanja. Ndi tikukamba maturity maseko mose, tikukamba maseko ndiye kuti tikukamba za azimayi, tikukambanso za azibambo amene maturity ikuperewera. Kumafika ndithu ena kumafikhala ndithu ndi zaka 30 zakuti 40 kumene koma immature. Kumaona kuti anthu wande ngosakhwima ruzero awa, ngosakhwima mzochitika yawa. Ne maturity it's another problem. What can we say? Mwina tingonena kuti nthawi zina zake tiphunzire kumakambirana nkhani ngati tasemphana ndithu maganizo kapena tasemphana muzochitika. Tikufuna tikambepo zokhuzana ndi kudowa. Kudowa kukangotere skando, wangotere zachitika motere, kutere zakhala motere, zukhala bwanji. Sitofuna onena zonena kuti maboma enawo sikuchitika zinthu zochitika ndithu. Komano I think sipamapita 2 days osavako nkhani ina yake kuti kwachitika kudowa zotere, kwachitika kudowa zotere. Zukhala motani kodi kumene kwanzatu? Maskando mbwerekete kapena kulowaso chinzemo zina zake kumeneko chosakhala bwino. Because I think mamiyezi yapitayi last month mwinaso kwakhala ndi kuti kumaveka iyayawa amwalira kuloji anamwa chani akuti anamwakaya ndi energy drink amapita kukapanga ndi kuti kumenekoko zachisembwere ndi bwenzi lawo basi kwapezeka zonoti mpaka natisiya kumene kucha. Kudowa kumeneko iyayi kakhanda mpaka na galu apeza ndi kuti kakhanda mpaka nakati kali kuti katamwalira afuna kuti mpaka na galu ayambe kukokerana chani zosakhala bwino. Ukateri iyayi kumenekoko azimangirira iwo ofa chonana akatenga ngongole yachani yokhuzana ndi kuti ndizachani kaya ulimi sizinayendenso bwino kumenekoko. What is happening there? There's something wrong there. I think china chake sichikuenda bwino. So we wish you well anthu akudowa kuti mwina make let there be good stories. Nkhani zabwino zoti zisizungulira pakati panu osati kumangova maskando ngati amenewa. Papito penipeni we know kuti hakubanja lake lopiri haluza anali ndi kuti ndi mamuna, anali ndi kuti ndi achibale, anali ndi kuti ndi ma friends, maneba, tikuzoona kuti pamene pa amakhala aluza. So we pray for her soul to rest in peace. Komanso mzimu wa mwanayo ukause mtendere osatha. Tikuwapempherera pepani nonse amene mwaluza. Mulungu akutonthozeni akuti.